Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Оттон бүгүн бэс ыйын 15 күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик. Өссө биир үлэ нэдиэлэтэ саҕаламмытынан эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Оттон билигин араах уоппускаҕа сылдьар дьон дьиэҕэ-уокка үчүгэй баайдык сынньана сылдьар буолуохтааххыт. Онон эһиэхэ ааттаах умнуллубат сынньалаҥнары бу уоппускаҕыт кэмин быйылгы дьылгыттан үгүстүк ханна да барбат кэлбэт кэммитигэр былааннанаҥҥыт күннээҕи түбүккүтүн мүртэргитигэр, дьиэҕэ уокку үлэҕитин хамнаскытыгар баҕарабыт. Оттон кырдьык сайын диэн бэйэтэ туспа олох, туох эрэ умнуллубат түгэннэри биһиги хас биирдии сайынтан кэтэһэбит. Ол сайыны умнуллубат түгэни хас биирдиибит бэйэбит оҥорор буоллахпыт дии. Онон бүгүн биһиги бу сайыҥҥы кэмҥэ оттон үгүстүк барар үлэлэр тустарынан кэпсиэхпит. Онуттан сайыҥҥы үтүө түгэннэргэ умнуллубат түгэннэри бэлэхтиир эдэр ыччат биһиги биһиги бүгүҥҥү бириибитигэр дьыттыахтара. Оттон биһиги бу бүгүҥҥү бириибитигэр орто үөрэххэ туттарсыы туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон көрөөччүлэрбит ити ыйытыыга бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына, хайаан даҕаны биһиги нүөмэрбитигэр суруйа сылдьаарыҥ эбэтэр эрийэ сылдьаарыҥ. Аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ итиэннэ 42 38 97 студияҕа бар нүөмэрбит эмиэ үлэлии турар. Дьэ уонна бу өрүү ураты сонун бырайыактардаах завод үҥкүү бөлөҕө бу күннэргэ олус үчүгэй, ханна даҕаны суох, уонна таһаха иһигэр маннык клип арааһа оҥоһулла илик буолуохтаах, оннук сулустар үҥкүүлэрэ диэн саҥа клибы сүрэхтээтэ. Бастатан туран ол клибы көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт, онтон дьэ биһиэхэ эдэр оҕолор бэйэлэрэ бу клиптэрин туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ, онон ырыта тойукта истэммит сүргэни көтөҕө түһүөххэ. Let me remind you about that summer night when our eyes first met and our secrets we revealed. The way we stood there, hesitating. Do you remember it, my dear? The way we stood there, hesitating. Do you remember it, my dear? Ah, ah, ah. Сулустарын күллэрин эн хараххар көрөбүн Сүрүктэр ыраларын эн куоласкар истэбин You shining brighter than the sun You are always in my heart You are love for my life You're the one, only you Yeah. I, I, I simply can't forget about you, babe. My life, it doesn't feel, my life, it doesn't feel the same. River of life is telling me, say goodbye, say goodbye. Love chose to appear at the worst time. Do you hear my cry? I can see the dance of stars through your beautiful eyes. I hear melody and noise of the river in your voice. You're shining brighter than the sun. You are always in my heart. You are love for my life. You're the one, only you. Сулустарын күлэрин эн хараххар көрөбүн Сүрүктэр ыраларын эн куоласкар истэбин Сайыҥҥы күн курдук эн сырдыккын сыласкын Дьэ, ити курдук, оттон биһиги завод бөлөх бу солистары клиптарын көрдүбүт. Бу курдук аттын биһиги саха талааннаах ыччатын ар-сарга аан дойдуга тиийэ биллэрбит биһиги биир бөлөхпүт буолар. Онон бу ыччат ортотугар киэҥник биллэр дьоммут Серго, Лил Ди уонна бу эми биир талааннаах үҥкүүһүттэр уонна бу клипка сценарист быһыытынан үлэлээбит Виталина Слободчукова бүгүн биһиги ыалдьыттар бу буолар үтүө кэһэнэн олор. Үтүө Хадер олох эһиэхэ тута сайын тыына кэллэ. Басантран аҕарда бу биир өссө саҥа клипка сүрэхтэммитинэн, оттон эфир тахсыбытынан, онон дьэ улахан ситиһи буллаҕа дии. Аҕарда булун. Үчүгэй. Виталинатта хаалыха. Виталина эн сценарист быһыытынан бу клип көрүлээбит эбиккин. Дьэ онон бу сценарийын хайдах толкуйдаатыгыный, тоҕо бу маннык буолланый, баһаалыста кэпсээрэ. Бастаан ырыаны иһитиннэрбиттэрэ. Бу Серга саҥа ырыата, онно клип уһулуохпутун баҕарабыт диэннэр, онно Кореяҕа специально барабыт диэннэр. Ону истэн бараммын сразу өйбөр кэлбитэ олох таптаан кээспит биир кыыһы олох маннык өйүн сүтэриэҕэр дылы. Онно ханна эрэ оннук интэриэһинэй гынаары туох диэн хайаабыппыт. Дьадаҥы уол үҥкүүһүт кыыһы сөбүлээн кээһэр, онуката уоллаах эбит. Ону кини санаатыгар уолун кытта туох этиһэллэр, хайыылар уола киниэхэ куһаҕаннык сыһыаннаһар курдук хараҕар. Ол иһин кыыһы ситиһэн ин олох улаханнык баҕарар. Вот. И Нигер вот көрбүтүм курдук. Ол иһин ол иһин хаччы өлөрөргө дьулуһар игин үлэлиир диэн. Үлэлиир. Күүскэ үлэлиир. Дэ олох бу кырдьык билиниэххэ наада биһиги сахабыт эстрадатыгар уопсайынан кэлиҥҥи кэмҥэ наһаа үчүгэй маннык хаачыстыбалаах олох этэргэ дылы тас дойду клиптарыттан уратыта суох клиптар тахсан иһэллэр диэн биһиги үөрэбит. Онуттан ыччат дьоммут инник үтүөҕэ кэрэҕэ тардыһаллар олус хайҕаллар. Оттон омук сиригэр устааһын бу эмиэ туох буллаҕа дии үп-харчы да өттүнэн итиэннэ антах тиийэн эмиэ үлэлээһин ити уустук буолуохтаах. Тоҕо хайан да омук сири буолуохтааҕый уонна бу омук сири уһуллуу хайдах этэй? Сир бу. Холобура, омук сиригэр устар буоллаҕына үп-харчы өттүнэн, конечно, ыарахаттардаах буолар, уустуктардаах. Гынан баран именно духовнай өттүнэн били иэйии өттүнэн антах быдан туох ата биһи санаабытыгар били туох хартыына түргэнник тэбэҕэр киирэн иһэр бу маннык буолуохтаах, манна маннык устара эппитигин диэбит курдук. А так Саха сирэ холобура Саха сирэ эмиэ кыраһыабай гынан баран биһи Саха сиригэр хэптээҕин уһуллахпыт де барытын онно били атын атын сиргэ боруобалаан көрүөххэ диэн били тургутан көрөн инник так биһи Корея холобура үгэс курдук хас сыл аайы барабыт онно буллаҕына мастер-класс барыахтаах этибит күлэдии индия курдук онтон буллаҕына эмискэ ырыа баар буолан хаалла. Уонна буллаҕына записьтанан бистибит түргэн маатык уонна буллаҕына Виталина холобура идея быраҕан хайаан түргэн маатык үлэлэһэн инник соһуччу клип устан кэбисиппит ааспытыгар. Олоотон тиийэн баран клип устарга хананыытта эбэтэр мантан олох сыллаах оруктаах барбыккыттын? Сыллаах соруктаах этэ гынан баран олох аҕыйах күн иннинэ индия курдук биир-икки күн иннинэ сып-сап түргэн маатык хомуллан баран хаалбыппыт. Отон туох буола дии, холобура бу этэргэ дылы биһи бэйэбит дойду бэйэбит дойду пуллаҕа дии бу сахабыт сирэ тиийдибит да ханна баҕар устабыт онтон атын сиргэ иһин көҥүллээх көҥүллэниэхтээҕэ буолуо хайаан даҕаны тугу эрэ ыйыталаһыктааҕа айым буолуо чаакырдай Холобура эти метро генденера бар дии ол онно устарга холобура көҥүллэммэт били элбэх киһилэ элбэх киһилээх сиргэ дии холобура биһин устуман биһи хоох буолуохтаахпыт кадрга энди курдук энник тохтор бааллара ха Кореяҕа особенно не хайы биһи не курдук онон кадрын бортулаһан элбэх паайла этэ оннук дьоннор монтажтырга хайырга тохторда Отон Диана көрбөтөх ыраатта. Хас кылааһы бүтэрдиҥ Диана? Хас класс булдум? Хас класс. Мин онус классы бүтэрдим, 11 класска бүтэрдим. Үөрэх үчүгэй да? Үөрэх үчүгэй, үчүгэй. Хорошо. Молодец. Ото эти кырдьык бу завод диэн буолла даҕаны хайдах эрэ барыта инник үрдүк таһымнаах буолуохтаах курдук чи уонна хайдах эрэ ураты сонун бу билиҥҥи олоххо сөп түбэһэр курдук диэн өйдөбүл бар дьон норуот ортотугар. Ити арааһа көрөөччүлэргэ тимиэ итинник дииллэрэ буолуо иһиттэн. Оттон биһи булана каждый проектпыт тех көһөп мыннык тохтохоһуй Хо биһи метим да. Давай Хас проект хас хас проектка хас дьыала ылыстыбыт даҕаны биһи ис санаабыттан, ис дууһабыттан оҥораһатыбыт. Ол иһин буллаҕына то баҕар инник табыллар, үрдүк таһымнаахтык табыллар диэн ол иһин инникке ханыыбыт. Барыта маннык ис санаабыттан, ис дууһабыттан оҥорор буоламмыт. Хөбүлүүр дьыалабыт, хөбүлүүр дьыалабытын. Отон Сергей быйыл үөрэххин бүтэрдиҥ? Бүтэрэн. Бүтэрэн иликпин. Хайдах биир кэлим экзаменнэргитин туттарга хаалла уопсайынан ханна барыгын иһин баһаарына сылдьаҕын? Баһаарына сылдьабын. Пока то былаан элбэх, но экзамена хайдах туттарарыттан тутулуктаах. Оттон приемнай компаниялар тустарынан билсии барбыта дуу? Отто баран эрэр аха. Дьэ дьэ хаҥа. Билигин олохпут барыта онлайн буолла дии дистанционнай. Эһиги бу айар куттаах дьон үҥкүүһүттэрин хайдах ыдьаҕытый? Хайдах үҥкүүлүүгүтүй? Аты биһи биһи булана туох билигин занятие таһдьабыт оҕолорбутугар. Ону ыытарбыт планы биһи через Zoom ыытабыт барыларын. Так же, как и всегда. Барыта оннук курдук гынан баран ити удобно ити плюстардаах да минустардаах даҕаны холобура били үөрэтэргэр ото холобура үөрэтэҕин дии ол үчүгэй уонна гынан баран били үҥкүүһүттэргиттэн үөрэтэр оҕолоргуттан эмоцияларын ылбаххан били маннык туох зум нөҥүө компьютер нөҥүө кэпсэтэҥҥин а так оннук же үчүгэй. Үҥкүүнү мен онлайн үөрэтиэххэ сөп эбит оччоҕуна. Төһө ылыналларый? Оттон ылыналлар аха. Ата бардын бардын көрөмөн ким да халтуралаабат деген диэбит курдук барытын маннык Видео деген көрдөөһүн. Ото биир үчүгэйдэх үчүгэй оннук булаа дии барытын били олох кырдьыктар хайдык көстөр булаа дии. Сабдьабаныттан бу саҥа клип таҕыста өссө инники түгэр өттө клиптер бар буоллар булаа дии. Хаха иһиригэр үчү устубуттар буоллар дии дьон эмиэ бааллар эбит оннуттан хаха иһиригэр эмиэ устубуккут клиптердээххит. Баар. Кэрihирдэрэ көрүлүүр игин дии. Балар, балар. Сөп, онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Бүгүҥҥүттэн биһиги биэрибитигэр кыттыбыккытыгар, онуттан клипкытын дьоммутугар эргэбитигэр көрдөрдүбүт. Өссө даҕаны ити курдук саҥаттан саҥа ураты бииртэн биир үчүгэй үрдүк тахса клиптэр тахса турдуннар. Махтал! Игорь, бу завод оҕолоруттан биир бэйэм тэҥҥэ үлэлэспит киһи быһыытынан бэлиэтээн көрдөхпүнэ, аҥардас бу үҥкүүнэн эртэнэр оҕолор буолбатах, кинилэр хас биирдии үөрэх буоллун, оскуола общественнай олоҕо буоллун, бэл республика общественнай олоҕор көхтөөхтүк кыттар оҕолор. Онон биһиги кинилэринэн ким туттабыт, онуттан өссө даҕаны бу маннык курдук туохтан да иннибэт, этэргэ дылы толлубат, тобулаҕас өйдөөх, толкуйдаах ыччаппыт билигин тахсан иһэллэр олус үчүгэй уонна билигин ити эппиппит курдук аны үөрэххэ туттарсыы дьэ барар. Онон биһиги билигин үөрэхтээһин өттүттэн ылан көрүөҕүҥ бу хайа да норуокка үйэ тухары тыын суолталаах үөрэхтээһин нохотон быйылгы үөрэх дьылыгар эмиэ туттарсыы кэккэ уратылардаах буолар. Саҥа ньымаларынан биһиги быйылгы үөрэх дьылын саҕалыахпыт. Онуохаттан абитуриеннар элбэх киһи мунаарар ыйытыылара билигин элбэх буолуохтаах. Онон көрөөччүлэрбит билигин биһиги телефоммутугар эмиэ суруйаҥҥыт, WhatsApp-ытыгар суруйан, эрийэҥҥит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Бу быйылгы үөрэх дьылыгар орто анал үөрэххэ туттарсыы хайдах буолуоҕай? Ол туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр Нюргуна Афанасьевна Соколова Саха Республикатын үөрэх уонна наука министрин солбуйааччы тахсыаҕа. Нюргуна Афанасьевна үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Сөп, саҥабыт үчүгэйбит кэллэ уонна Хаандыгаттан биһиэхэ ыраах сиртэн Хаандыгаттан Томполоһуттан Михаил Александрович Неустроев тахсар горно-геологическай техникум директора. Михаил Александрович үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Күндү телевизорын көрөөччүлэр. Дьэ, билигин отон бу кистэл буолбатах, бастаан туран үгүс отон үөрэнээччи, выпускник оскуола кэнниттэн бастаан тута хайдах эрэ үрдүк үөрэххэ талаһар курдук. Ти ти этэргэ дылы престиж курдук үөрэх үрдүк үөрэххэ кирэһэн. Эһиги санааҕытыгар хайдаҕай? Ити билигин уларыйда дуу, эбэтэр оннук баалар бар дуу? Мин бастаан туран эппиэттиэм дии. Биһи оттон кэтээн көрөбүт, ити приемнай комиссияларбыт хайдах үлэлииллэрин сылтан сыл аайы уонна кэтээн көрөөһүммүтүнэн көрдөхпүтүнэн баҕалаах элбии турар. Холобура, урукку сылларга биһиги сүүрбэччэ тыһыынча сайабылыанньа тутар буоллахпытына сайыҥҥы приемнай компанияҕа билигин буолланы бу былырыыҥҥы көрдөрүүнэн 27 тыһыынча кэриэтэ буолла. Онон буоллаҕынан туттан киирээһиҥҥэ мин санаатахпынан интэриэс баар орто профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ. Онтон мин санаатахпынан итиннэ бу рынокка үлэ рыногар дии үксүн орто профессиональнай үөрэхтээһин рабочай профессиялаах, компетенциялаах дьоннор ирдэнэр буоланнар уонна хамнастара үрдүк буолан престиһэ үрдээтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Оччо билигин үрдүк үөрэххэ үөрэммит быдан этэргэ барыстаах курдук. Орто үөрэххэ, орто үөрэххэ үөрэммит. Онтон онно ити кэмнэргэ эмиэ били ИГЭ биир кэлим экзамен туттарыыта суох үрдүк үөрэххэ орто профессиональный үөрэх диплома баар буоллаҕынан киириэххэ сөп диэн эмиэ оттон абитуриеннарга кинилэр төрөппүттэригэр эмиэ барыстаах курдук көстөр. Кырдьык оннук оттон орто үөрэххэ киирэргэ кырдьык биир кэлим экзамен туттарбакка, оттон ол түмүгүн буолбакка аттестат түмүгүнэн киирэллэр диэн буллаҕа дии. Михаил Александрович, оттон эһиги үөрэххит кыһатыгар төһө конкурстааҕый кэнники кэмҥэ ыччат кэлиитэ элбиирэ көстөр дуу эбэтэр биир кэлим турар дуу? Бастакы боппуруоска эттэххэ, рабочая профессия суолтата улааппыта биллэр. Миэхэ эмиэ техникумҥа сыаллаах-соруктаах оҕолор кэлэллэр. Кылгас кэм иһигэр биир сыл эбэтэр ити орто анал үөрэххэ үс сыл үөрэнэн түргэнник идэ ылан үлэһит буолан хамнастанан үлэһит буолан бэйэни үчүгэйдик хааччынар сыаллаах соруктаах оҕолор элбээн иһэллэр сыл ахсын. Ону билитиэххэ наада. Уонна биһиэхэ үксүн кыаммат ыаллар оҕолоро киирэллэр, кыһалҕалаах үөскээбит оҕолор, олор мотивациялара үчүгэй буолар. Кинилэр түргэнник үөрэнэн предприятиеларга практика баран, бэйэлэрин көрдөрөн, үлэ ылан, идэ ылан, үлэһит буолан республика, он республика таһыгар даҕаны промышленный предприятиеларга үлэлиир оҕолор бааллар. Үчүгэйдик хамнастанан уже бэйэлэригэр олохторугар бу кылгас кэмигэр хитиилэммит оҕолор бааллар. Онон инник холобурдар элбэхтэр. Онтон биһи техникуммутугар конкурс улахан куорат заведениеларын курдук суох. Икки идэҕэ эрэ кыра конкурстаах. Ити маршейдерское дело диэн. Горный техник маршейдер диэн идэҕэ кыра конкурс бар уонна машинист на открытых горных работах диэн идэҕэ. Ити машинист открытых горных работ диэн бульдозерист плюс машинист буровой диэн идэни ылаллар. Уона үөрэнэн манна кыра конкурс бар. Атын специальностарга конкурс кыра былырыҥҥыттан биһи хаҥа идэни арыйдыбыт обогатитель полезных ископаемых диэн тохсус класс базатыгар бу идэҕэ эмиэ кыра конкурс баара. Онон биһи техникуммутугар кэлбит заявлениебит оҕолорго биһи үөрэбит ылабыт условиябыт үчүгэй диэххэ наада аныгы 11 сыллаах техникуммут үлэҕэ киирбитэ. Хаҥа таас түөрт этажтаах благоустроенный общежитиелаахпыт. Дьиэҕэ токкут наһаа үчүгэй. Комфортнай, секционный туох тииптээх общежитиебыт. Биэс миэстэлээх, икки хостоох санузел барыта баар, онно секциялар баар, онон үчүгэй. Үөрэнэр условия эмиэ сылаас, аныгы үчүгэй оборудование эмиэ аныгы Үөрэнэргэ олорорго условия бар диye. Комфортный условия бар. Аны билин кэнники туох оптоволокно кэлбитэ, иннигинэн интернет аҕыйах сыллааҕыта проблемата билигин интернет проблемата эмиэ сүтэн турар бу эфирга хан прямой хаҥара олоробун. Хата олох кимнээҕэр үчүгэй буола харбат да хайабат даҕаны. Оннук курдук. Ну, наһаа дьикти куорат дьоно биһиги бу кыратык били харар хайыр буллахпытына улуустартан кэлбит кыттааччыларбыт инник үчүгэй баайтык тахсаллар. Юрган Афанасьевна ити курдук холору бу Хаандыгаҕа ити условия барыта тэриллэн олорор дии. Республикаҕа баар орто үөрэхтэр уопсайынан төһө элбэхтэрэй диэн уонна условия тэриллиитэ хайдаҕый? Республика үрдүнэн 4 үөрэх тэрилтэтэ бар. Ити үксүн Дьокуускай куоракка сүүрбэккитэ атына барта улуустарынан. Улахан колледжтарбыт диир буоллахпытына, бу Мирнэйдээҕи региональный техническэй колледж буолар. Манна быйыл Светлайдааҕы филиаллананнар оттон толору хааччыллаах эмиэ улахан уопсайдардаахтар. Үчүгэй сөптөөх материально-техническэй базалаахтар. Онтон Нерюнгритааҕы эмиэ колледжпыт баар буолар технологическай кини онно 1600 1700 сылга студент үөрэнэн ааһар. Онон буоллаҕына онтон улахан үөрэх тэрилтэлэр ити бааллар. Онтон Дьокуускайга Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж салаата эмиэ элбэх студеннаах үөрэх тэрилтэтэ. Хааччыллыыларынан диэн кэлиҥҥи кэмҥэ истэргит буолуо. Бу Россия да правительствота биһиги даҕаны республикабыт правительствота поддержкалааннын материально-техническэй базалара кэҥии турар. Мастерскойдар арылла тураллар. Итиннэ саҥа современное оборудованиелар атлаһыннаннар бу билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх компетенцияны биэрэргэ бэлэмнии сатыыбыт. Орто үөрэх ити кырдьык престиһэ улаатан билигин ити Михаил Александрович бэйэҥ эттиҥ дии үдэ ылан хамнастаах үлэһит буолуохсуохтарын оҕолор баҕараллар диэн. Оччоҕуна кинилэр үөрэх бүтэрдилэр даҕаны үлэлии бараллара көҥүл буллаҕа. Оттон эбэтэр хайан да үрдэтиниҥ диэн эһиги этэҕит сүбэлиигит дуу? Манна тэрилтэлэргэ промышленнай тэрилтэлэргэ үлэһит наада. Кинилэр үксүн билигин хоҕуруттан аҕалан опыттаах, стажтаах дьоннор үлэ толороллор. Ол гынан баран кэнники кэмҥэ балаһыанньа уларыйан эрэр. Үгүс тэрилтэ биһи оҕолорбутун практика ылаллар. Уонна ол практика түмүгүнэн үчүгэй оҕолору бэйэлэригэр хааллараллар. Биһи сүрүн партнердарбыт буолаллар Алмаза Навара, Алроса, Якутуголь. Республика сүрүн улахан хайа сиртэн хостуур предприятиелар бары кэриэтэ биһи договордаахпыт. Онон Өймөкөөн буоллун, Алдан оройуона буоллун бу туох бэйэбит оройуоммут иһигэр эмиэ тэрилтэлэр бааллар, суол тэрилтэлэригэр эмиэ ылаллар бэйэ Онон иһин туохтаах перспективалаах. Уонна промышленный улус буоллаххытча. Аха, промышленный улус. Хаалаллар. Биһиэхэ бу эһиил улахан икки горнообогатительный комбинат тутуллан киириэхтээх. Нежданинский горнообогатительный комбинат диэн южноафриканскай компания киэнэ уонна Верхний Минкече диэн геопроманин тэрилтэ горнобогатительный комбинат киллэрээри турар, тутуу бөҕө бара турар билигин. Онтон эһиилгиттэн уже көмүһү, үрүҥ көмүһү хостооннор обогащение оҥорон уже оҥорон таһаарыахтаахтар, үлэҕэ киириэхтээхтэр. Манна ордук үчүгэйдик Южноафриканская горнодобывающая компания бу полиметалл тэрилтэтэ күүскэ үлэлиһидэр. Биһиэхэ билигин кинилэргэ обогатитель элбэх наада. Ол иһин 100 миэстэҕэ кылгас короткие программы диэн кылгас кэм иһигэр 100 киһини үөрэтиэхтээхпит. Бу күһүн хаҕалаан. Уонна онно лидер дьоно булла дии. Үлэлии да дьон хаҥа хаҥа тэрилтэлэр тэрилтэ буолла. Онно үлэҕэ ыҥыраллар кинилэр. Олору биһи үөрэтэбит кинилэр заявкаларынан уонна 11 класс базатыгар быйыл обогатитель полезных ископаемых диэн 10 ыйдаах үөрэҕи арыйабыт набор оҥоробут уонна уонна туох тохсус класс базатыгар эмиэ үөрэтэбит. Онон бу обогащение полезных ископаемых обогатитель диэн профессия билигин ирдэбиллээх спростаах буолаары турар. Онон Билигин биһиэхэ көрөөччү кыттыһыр Оны истэн кими яккар онтон салгыахпыт истэбит үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэн бу Дьокуускайтан Владимирдан аатын Мити хандыгатааҕы үөрэх тэрилтэтигэр туох сааһынан ограничайдыыллар да холобур 36-лаах 37-лээх киһи кинилэргэ үөрэнэн үлэһит буолуон сөп да. Сөп, махтал эрэн кэлбиккэр. Үлэһит, үлэһит буолуон сөп, 36-лаах 37-лээх да киһи. Кини билигин эппитим курдук кылгас курстары ыытабыт биһи. Манна биончалаах да киһи киирэн үөрэнэн сөп. Уонна бу обогатитель быһыытынан эр эр дьоннор эрэ буолбатах, дьахталлар эмиэ үөрэниэхтэрин сөп. Манна фабрика иһигэр үлэлииллэр, кинилэр таһырдьа буолбатах. Онон дьахталлар эмиэ киириэхтэрин сөп, доруобуйалара эппиэттиир буоллаҕына. Онон очно үөрэхтэрин сөп, кылгас курсарга да үөрэнэхтэрин сөп. Онон кыах баар биһиэхэ техникуму кытта билсин, интернекка биһи сайтпыт баар, онно туох баар контактарбыт ыйыллан тураллар. Сөп. Ити Ньургун Афанасьевна билигин биһиги бу реклама кэнниттэн кэлэр түһүмэхпитигэр дьэ үөрэххэ ылыы туһунан кэпсэтиэхпит. Онуоха диэри дьэ билигин ити орто анал үөрэхтэр тустарынан бу ырытан кэбиэххэ сөп. Осенын орто анал үөрэххэ үөрэҕи ылан идэни баһылаан тахсыбыт устудьуоннар оттон үлэһит дьон буолахтара эдэр специалистэр. Үлэ булуулара уопсайа хайдаҕый? Бу статистика көрдөрөрүнэн. Статистика көрдөрөннөн тон иллэрээ сыл биэһин үс бырыһыантан тахха буоллаҕына былырыыҥҥы көрдөрүүннэн биэһин алта сыл биэһин алта аҥаар бырыһыан буолбута. Онтон быйылгы буоллаҕына бу коронавируһунан сибээстээн онтон биһиги кутталбыт баар. Туохха рынок экономика хайдах уларыйарыттан эдэр ыччаты эмиэ үлэҕэ ылыы эмиэ уларыйан сөп буоллаҕа дии. Инньэ буоллаҕынан ити хаас ыытыллыбыт коронавирус иннинэн ыытыллыбыт предварительное распределение диэн баар. Онон көрдөхпүтүнэн выпускниктарбыт аҥаардара уже үлэлэригэр миэстэлээх курдуктар. Онтон билигин бу бэс ыйыгар дьэ дипломнарга киирэн тураллар, дипломнарын ылбыттарын кэнниттэн кинилэр ол тэрилтэлэргэ барыахтара. Онтон быһайыны быһа биһиги ол кинилэр үлэлэрин буолалларыгар бииргэ үлэлэһиэхтээхпит үөрэх тэрилтэлэр уонна тэрилтэлэрбит. Михаил Александрович, эһигини кэтэн көрөҕүт да сүүс бырыһын үлэнэн хаччылаллар да? 100% диэн бары ол талбыт идэлэригэр киирэллэр диэн буолбатах. Биһэппэппит ити Ньургуна Фашина эппит бырыһыана хэптүбэр уонна билиҥи хокуоннан ортуйр абитэргэ да уолаттар армияҕа ылыы диэн бар. Онон элбэх оҕо бүтэрээт армияҕа барар. Уонна примерно үс биэс бырыһыан оҕолор биһи дипломатын ылан баран үрдүгэр киирэллэр быһа собеседованиены. Оннук эмиэ бар. Олег эбии этиэм этэ биһиги государствобытыгар оттон бу сокуон быһыытынан непрерывное профессиональное образование диэн баар. Оттонон буоллаҕынан кинилэр во-первых ити ыйытааччы хоруйдуур буоллахпытынан оттон хаһан баҕар профессияны ылыахха сөп диэн дии. Онтон буоллаҕынан ити үөрэхтэрин эмиэ бүтэрэн баран үрдүтүөхтэрин сөп, уонна үлэлии да барыахтарын сөп. Онтон ханнык эрэ өссө эбии квалификацияланнар, онтон бэйэлэрин конкурентной способностарын үрдэтэннэр атын даҕаны тэрилтэлэргэ барыахтарын сөп диэн эмиэ баар. Ол гынан баран, онтон биһиги бу хакаас быһыытынан государство закааһынан оттон бэлэмниирбит тухары тэрилтэлэргэ үлэҕэ баралларыгар үлэбитин ыытабыт. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн кэлэр түһүмэхпитигэр дьэ бу орто анал үөрэхтэргэ опционал докумуону туттарыы быйылгы дьыллааҕы уратыларын туһунан итиэннэ үөрэххэ туттарсыы туох сүрүн уратылары ол элбэх киһини долгутар буолуохтаах. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ, ыйытыыларгытын биэрэ олоруҥ диэн ыҥырабыт. Аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 биһиги WhatsApp-ыт нөмерэ, итиэннэ студияҕа нөмербит 42 38 97. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Өссө төгүл үтүө киэһэни күндү көрөөччүлэрбит, дьэ орто анал үөрэххэ туттарсыы туһунан биһиги бу бүгүҥҥү биэриибитигэр сиһилии кэпсэтэбит. Онуоха биһиги санатабын, Саха Республикатын үөрэх уонна наука министерин бас солбуйааччы Нюргуна Афанасьевна Соколова уонна Хаандыгаттан горно-экологическай техникум директора Михаил Александрович Неустроев биһиэхэ кытталлар. Дьэ, билигин аны үөрэххэ ылыы туһунан Ньургун Афанасьевна ыйыттан саҕалыахха, Овсяна хайдах быһыылаахтык быйылгы үөрэх дьылыгар ылыы буоларый? Бу туттарсар абитуриеннар оттон барыта иһин биир онлайн дистанционнай быһыытынан барар буолуо. Оттон бу аха уларыы бөҕөтө буолла. Сүрүн уларыйбыт диэн оттон бу докумуон тутааһынгар буолар. Манна буоллаҕына буоларын курдук бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн ыла туох баар үөрэх тэрилтэлэрэ приемнай комиссияларын бэйэлэрэ аһыахтаахтар. Ол гынан баран биһиги буоллаҕына быйыл докумуоммутун хайабылыанньалары абитуриеннартан портал образовательных услуг Республики Саха-Якутия диэн нөҥүө ылыахтаахпыт. Ити төрөппүттэр билэллэринэн детсадка уочарка турарга дуо, оскуолаҕа маҥнайгы кылааска киирэргэ дуо, төрөппүттэр бэйэлэрин заявлениеларын уочарка турааһыҥҥа ол порталынан биэрэллэр. Ол же порталынан билигин уже оҕолоро, улааппыт оҕолоро оскуоланы бүтэрэн бараннар сөп үөрэххэ туттарсалларыгар орто профессиональнайдарга бу сайтынан эмиэ заявлениеларын биэриэхтээхтэр. Ити сайт аата edu.e-yakutia.ru диэн. Тон интернекка тон портал образовательных услуг Республики Саха-Якутия диэххэ таххан кэлиэҕэ. Онно урукку кэмнэргэ курдук элбэх докумуону хомуйа турбакка да хас биирдии абитуриент дьиэтиттэн спокойно олорон бу интернет нөҥүө заявлениетын биэриэн сөп. Бастатан туран кини буоллаҕынан портал государственных услуг диэҥҥэ регистрациялаах буолуохтаах. Оччоҕунан автоматически кини буоллаҕынан паспортнай даннайдара игин барыта ол заявлениетыгар киирэн биэрэллэр дии. Оттон онно заявление суруйарыгар буоллаҕына ханнык куоракка дуо дэриэбинэҕэ да ханнык улууска киириэн баҕарарын талар. Онтон ол улууска, ол куоракка баар үөрэх тэрилтэлэрин списоктарда хан кэлэр. Ол кэнниттэн дьэ профессиятын талан онно заявление туттарар. Онно буоллаҕына онтон аттестаттарын ылбыт буолуохтаахтар. Онно аттестаттарын сканированный копията, онно оттон хаартыскаларын электронный варианын ол порталга киллэрэллэр. Оччоҕунан оттон заявлениеларын ыыттахтарынан үөрэх тэрилтэтигэр онуката тиийэн кэлэр уонна регистрацияланар. Бу сайга туохха телевизорга көрдөрөллөргө итинник кыратык сыыһалардаах еду диэн русскай и курдук көстүөхтээх. Хайдах булуктах диэтигиний? Еду. Ага. Нукталы и курдук. Точка Е. А, баһалста көннөрүн бериң эрэ еду Y болбакка и нучи ите. Еду точка Е Якутия точка ру диэн баһаста көннөрүн бириэххэ Итини билигин көрдөрүмэххэ уонна өссө билин чай көрөөччүлэрбитин таһааран бириэхпит. Ити итиннэ сыһа барбыт эбит сөп. Оччотугар буллаҕына холобура бу манна бу сайка киирэн хайаатаҕына хас биирдии үөрэх барыта тахсан кэлэр. Да, бастаан теппитин курдук уугун куоратын талар, оччоҕунан хас биирдии үөрэх онно баар үөрэх тэрилтэтэ барыта тахсан кэлэр. Саха киһитэ били хадьары туттаҕына хаптаҕына ыйыттаҕына астынар курдук дии. Олох бэйэтэ илдьэн туттардаҕына оччоҕуна киһи эрийэн ыйытыан сөп да бу үөрэххэ киирдим дуо, бу докумуонум кэллэ дуо диэн. Докумуомун туттугут да нүөмэр биэрдигит да диэн эмиэ туоһулаһыан сөп. Хас биирдии үөрэх тэрилтэтигэр онно телефоннар бааллар. Оттон сүрүн бу республика үрдүнэн эппиэттиир эмиэ быһа сибээс баар биэһин алтыан түөрдэн түөттэн Онно эрийдэххитинэн, холобура, эһигини бу приемнай комиссиялар телефоннарын биэриэхтэрэ, эһиги ыйытыыларгытыгар эппиэттиэхтэрэ. Онтон өссө уларыйыылар эмиэ да бааллар. Быйыл буоллаҕынан, холобура, үөрэхпит докумуон тутааһына буоллаҕынан, урукку кэмнэргэ курдук атырдьах ыйын 15 күнүгэр тохтообот, 25 күнүгэр дылы буолар. Инньэ гынаннар это 10 күн бу үрдүк үөрэхтэргэ туттарсан киирээһиҥҥэ уонна иги туттарар буоланнар бу кыратык хамсаан биэрдэ. Ол гынан баран балаҕан маҥнайгы күнүгэр үөрэх дьылын хаҕалыахтаахпыт, ол иһин оттон онуоха дылы иккардытыгар бэркээстэр тахсыахтаахтар. Онтон өссө биир уларыы баар, ити аттестат уонна медицинскэй справканы обязательно аҕалан туттардахтарынан үөрэххэ киириэхтэрэ диэн буолбакка, билигин аттестаты оригиналын уонна медицинскэй справкаларын кинилэр үөрэнэ сылдьан уже первокурсник буолан бараннар аҕалыахтарын сөп буолар. Оччо били үөрэххэ туттарсыыга медсправка барар этибит ол оннук барбат буолабыт да? Барбаппыт. Оттон билин билэрбит курдук балыыһаларбыт бары коронавируһунан дьарыктана сылдьаллар. Ол иһин справка ааһарга уустук буолар. Ол иһин буоллаҕына онтон көһөн биэрэр. Күһүҥҥү кыһыҥҥы кэмнэргэ. Бу таҕыста сайпыт. Чулкайдаан биэриэххэ edu.e-yakutia.ru диэн итиннэ киирэллэр. Михаил Александрович, оттон эһиги үөрэххитигэр эмиэ маннан докумуон тутар буллахтара дии. Эбэттэр олохтоохтор бээлэр кэлиэхтэрин сөптүөхэ. Олохтоохтор бу Хаандыга улуус олохтоохторо бээлэрэ кэлиэхтэрин сөп. Уонна электроннай почтанан эмиэ ыытыахтарын сөп. Туохтарын докуменнарын порталынан буолбатах, оччону биһи үлэһиттэрбит ол докуменнарын портал киллэрэн биэриэхтэринэ уонна биһи сайтпытыгар Горно-Геологический техникум сайтыгар киирдэххэ онно прием документов диэн маннык пункт бар, ону баттаатахха эмиэ ол же порталга биһи сайтпыт через киирэ аҕа. Оччоҕуна эмиэ худургу буолар Горно-Геологический техникум сайтын көрө олороҥун биһи сайтпыт через ол порталга киирэн докумеҥҥын эмиэ оннук ыытыаххытын сөп. Атын ити сайтка сенан туох бар да маннык ханнык идэлэр куоракка ыйыта суох ханнык идэлэргэ киһи үөрэниэн сөбүн повар, сварщик диэн маннык ыйыллар да? Бар. Ити туохпутун приемная комиссия сайтпытыгар ханнык идэлэргэ набор буолара барыта ыйыллан турар. Уонна биһиэхэ Инстаграм страница эмиэ бар техникумҥа. Аны билиҥҥи ыччат үксэ Инстаграмы көрөр, сайт буолбатах, онно Инстаграмҥа эмиэ биһи страницалаахпыт, онно эмиэ элбэх информация, хаартыска, видео баар туох техникум туһунан. Интириэги ки онон Инстаграм через эмиэ көрүөн сөп. Нургун Фансин, ти еду e дигер ол иделеринен бар да спиһек? Онно идэлэринэн спииһэк ким хас босхо уонна төлөбүрдээх миэстэлээҕэ эмиэ барыта сурулла сылдьар. Ханнык үөрэхтэргэ республика үрдүнэн эмиэ баар эмиэ барыта көстөр баар буолар. Аха, ол гынан баран ити били заявление киирэҥ иннинэн баар. Били бастаан билсэн көрсөн баран онтон уже заявление киирэргэр талар буоллаҕыҥ дии. Михаил Александрович билин курдук хас биирдик үөрэх үөрэх тэрилтэтэ социальнай сетьтэрдээх үксүн Инстаграм нөҥүө Онтон онон көрсөн эмиэ билсэн ханнык профессиялар баалларын эмиэ көрүөххэ сөп. Сөп. Бюджет миэстэтэ төһө элбэҕий? 6422 миэстэ. Онтон аҥаара тохсус класс кэнниттэн, аҥаара 11 класс кэнниттэн. Онтон төлөбүрдээх үөрэх ортотунан сыаната төһө буолуон сөбүй итини иһин биир элбэх киһи долгутар буолуохтаах. Аха, сыаната оттон төлөбүрэ 60-70 тыһыынча үксүтүн буолар. Аха, ол гынан баран үөрэх тэрилтэтэ атын-атын бэйэтэ сыаналаах буолар төлөбүрэ. Онтон барыта эмиэ бу төлөбүрдээх миэстэлэр эмиэ былааннанан тураллар. 2849 миэстэ быйыл былааннанар. Вот эти барыллаан конкурсу ааһар орто балл төһө буолар диэн киһи этиэн сөп да. Аттестат орто балла буллаҕа дии. Итиннэ былаан былырыын бэрээдэккэ уларыйыы киирбитэ. Урукку кэмнэргэ аттестат оценкаларын барытын орто бааллыыр буоллахтарына, былырыыҥҥыттан былаан үөрэх тэрилтэтэ бэйэтэ талар. Эбэтэр аттестаты барытын көрөр, эбэтэр буоллаҕына бу наадыйар профильнай специальнай туохтарын дисциплиналарын көрүөхтэрин сөп. Холобура буоллаҕынан Дьокуускайдааҕы колледж связи энергетики кини буоллаҕына бу профильнай өттүлэрин көрөр, математиканы, физиканы, информатиканы диэн курдук сөп. Олор орто баалларын. Оттон үксүтүн колледжтар туохтары аттестат орто баалын барытын көрөр. Көрөллөр. Дьэ маннык билигин көрөөччүлэр ыйытыыларыгар бэрт түргэнник тохтооммут хоруйдатылыахха сөп. Ыйытыыларга түргэн-түргэнник мен маннык диэн ыйытыы бар. Орто үөрэх кэнниттэн үрдүк үөрэххэ туттарсар эмиэ хайдах эрэ эмиэ хаттаан бастакы курска үөрэниэххэ наада, саатар иккис курс үөрэнэллэрэ буоллар. Таах сыл бараан диэбит курдук буолбатах дуо диэн. Орто үөрэх кэнниттэн үлэлии да барааччы аҕыйах курдук диэбиттэр. Сокуон быһыытынан, сокуон быһыытынан үрдүк үөрэххэ бу орто профессиональнай үөрэхтээһин бүтэрбиттэр да иһин биир маҥнайгы курска киирэллэр. Ол гынан баран итиннэ буоллаҕына ити ЭПП курдук идеята суох киирэллэр. Онтон киирбиттэрин кэнниттэн если профиллэрэ биир буоллаҕына программалара интегрированнай оҕус буоллаҕына то үрдүк курстарга көһүөхтэрин сөп онно эмиэ биэстэ баар буоллаҕына сөп. Ити буоллаҕына үөрэх тэрилтэтигэр онно хамыыһыйа тэриллэн олорор. А так, конечно, первый курс. Сөп. Вступительный экзаменнар орто үөрэххэ хайдах ааһалларый диэн. Докумуону тутууну иһин өйдөөтүбүт, онтон үөрэх тырааһына хайдах буоларый? Итиннэ болан отой аҕыйах специальностар бааллар экзаменнардаах. Ити медицина өттүтүгэр, спорт, физкультура өттүтүгэр, значит, аҕыйах педагогическай уонна музыкально-художественнай өттүлэригэр бил. Талааннарын бу көрдөрөр курдук дии. Итиннэ болланы быйыл эмиэ дистанционный форманы биһиги туттаары олоробут. Бэрээдэктэрин эмиэ үөрэх тэрилтэлэрэ сайтарга таһаарбыттара. Портфолио эбэтэр буоллаҕынан бу инники кэмнэргэ оскуола үөрэнэ сылдьан тутуор көрдөрүүлээх иҥ буоллахтара ол зачет барыан сөп. Эбэтэр буоллаҕынан бу онлайн системанан туохтан видеосъемкалаан игиннээн бэйэлэрин сатабылларын көрдөрөн ыытыахтарын сөп. Эбэтэр хорохтор буоллаҕынан били ханнык эрэ бириэмэҕэ бу экзамен хаҕаланар, ол онно онлайн ааһар бу бу көстөн олорон курдук. Сөп түргө түргүнү көрдөххө сөп. Оттон үөрэхтэр орто үөрэхтэргэ документ хаһааҥҥыттан туталлары хас чыһылаҕа диэри уонна консультация диэн баар буолар дуо? Чыһылатын сушал кэдэхтэрэ. 20 июня. 20 июня хаҕаланар. Аха, бүтэрэ 25 августа. Консультациялар. Консультациялар вступительные испытаниялаахтарга эрэ баар буолар. Атыттарга ох бу телефонунан билсиэр бэрээдигинэн. Михаил Александрович, яхайты горные работы диэн туох открытые горные работы диэн туох специальноһы ханна үлэлии киирэллэри үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ диэн ыйыталлар. Түргэнник хоруйдуоххара. Открытые горные работы диэн ити карьер үлэтэ аһаҕас хостооһун диэн буолар. Манна открытые горные работы тохсус класс базатыр ыларга баанныбыт бэйи. Үөрэнэр суруктары үс сыл 10 ый уонна бу идэни үчүгэйдик бүтэрдэхтэринэ кинилэр билигин хаха иригэр хиттер хосунар баайы хостоон үксүн открытым сосон болар. Подземка олох аҕайах. Онон хаха эрин сиртэн хостуур тэрилтэлэригэр барылары киирэхтэринэ. Туох кыах элбэх. Оннук эбит. Летныйга киирээччилэр медсправка хайдах баралларый диэн ыйыталлар. Пока оттон ити бэрээдик быһыытынан кинилэр үөрэнэ туттар. Аттестат ылан баран орто үөрэххэ уонна ЕГЭ түмүгүнэн үрдүк үөрэххэ туттарсыахха сөп дуо? А, төһө туттар. Тон аттестат орто балынан биһиги орто үөрэххэ кирэбит, ЕГЭ түмүгүнэн үрдүк үөрэххэ туттарсып сөп инник диэбиппит. Оройуоннарга квота кэлэ илик хаһан ыыталларый диэн ыыталлар. Орто анал үөрэххэ туттарсааһыҥҥа квота диэн суох. Ити тугу атын атын ыйыталлар быһыла. Ити сайтка тохсус класс кэннэ үөрэхтэр көстөллөр дуо диэн ыйыталлар. Көстөллөр. Көстөллөр. Аха. Дьэ курдук биһи көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар үксүлэригэр бэрт түгэни хоруйдаатыбыт. Өссө түгүл баһаалыста төлөпүөн нөмерин көрдөрүөххэ бу edu.e-yakutia.ru диэн биһиги сайты көрдөрдүбүт уонна документ тиийдэ суохту диэн ыйытыахха баҕарар буоллаххытына биэһэн 64 нөмеринэн билсэбит диэтибитти. Дьэ, онон эһиэхэ бүгүн биһи биэриибитигэр кыттыбыкытыгар махтанабыт. Ньургуна Афанасьевна уонна Михаил Александрович үлэҕитигэр ситиһиилэри быйылгы үөрэх дьылыгар оттон эмиэ үчүгэй, этэргэ дылы хаачыстыбалаах үөрэҕи баҕарабыт. Махтанабыт. Махтал. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит ити курдук оттон орто үөрэх анал орто анал үөрэххэ туттарсыы балаһыанньатын туһунан билистибит. Бэссийэн сүрбэһис күнүттэн атырдьах ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр диэри докумуону суталларын өссө төгүл санатабын. Үтүө кэһэн баҕарабын биһини итэ бииргэ буолбуккутугар өрүтүн даҕаны биһи биэрибитин доҕор ата соҥостоҥҥут туһаннах ыйытыыларга хоруйдары ылыаххытын сөп. Үтүө кэһэни көрсөххө диэри.